Okay, dito na tayo, pre. Macro ko, pre. Okay, bitaw MH. CD ako, boy. Ito. Nasa tuloy, oh. May mga nasa taas niya pare sa may ano. Okay, Dito. bitaw MH, par. Ikaw na, CD MH. pa. Isa. Debs, ikaw. Sila Ken yan. Papatay nga kayo para may mareso ako. Di patay mo mamaya sa may diputa. May MMR pa rin yun sa'yo, no? Testing mo. Wag mo ano yan. Testing Yung mo. mamamatay. Wala naman na- bawas, walang bawas. Dito, boy, Meron dito. palet. Palet. Macro ko, pre. meron. Macro ko, pre. One party lang yan. Okay, push. Sila Okay, BPR. pre. Nawalan na- tayo yan, pre. Nawalan ng MH yung BPR pre. Oh. Okay, ready ah. Ready one. Una tayo dyan. Gago, naunahan pa tayo nun. Meron pang NS pre. Nasa left side. King Grabe ina, bilis naman naman magreso. Okay, laban Tangina pa sa mo. NS par. Laban sa NS par. Matay ako, JC. Rest mo. Grabe naman, okay ng ina nun. Okay, laban nyo, pre. Ang Laban, ina pre. mo. Laban, pre. Ready ah. Para Macro ko, MMR, ready one. Okay, paubos, pre. Sa likod meron pa ah. Tay tuloy ako. Macro ko nga, pre. Ay, Sa likod, pre ah. May SG dun sa likod. Ito, 8, 7. Sila may Macro ko, taser pre. na sa left. Macro ko, pre. Macro ko, MH nga. Bitaw MH par. Debs. Atang enang yan. Patayin nyo yan, pre. Oh. Sabihin ko na yan, boy. Bagets. Huwag kasi umuna pag bagets, par. May pushing dyan. One party lang. Sila Marbolito. Ay, no? Oh, Gago, wait lang. suntukan na to, par. Ano? O, di ba? Putang ina, Bagets wala kami, par. Okay, ready ah. Okay nang ino nyo kasi, pre. Angatin nyo nga, pre. Tara nga. Use. Ready ah. Ready one. Tang ina mo, ready one, uncle. Bumaba ka na dyan. Baka ikaw kaltokan ko. Boy, pababa ah. Meron. One party ano. Tara, Clear. bilog nga tayo, portal nga. Ala, pre. Pasok nga yung mga lagi. namatay. Nalaglag yung DF class. Nasaan na yun? may expired. Dito pre, macro ko. Hala, Clear. nakalot. Bitaw MH. Galing left yung ano. Galing left yung Wait lang, wala sa NS. Ako na. 7 days ba yun, Sed? One day. Pamid na yung ano, NS. Ayun. Pamid, Pamid. tara. Pamid, NS. Macro ko, pre. Wag nyo na ako unahan, please lang, pre. Pag mga tulonggis kayo, wag kayo muna sa magagaling katulad ko. Nasa my sword agent na banda. Ayan, pushing na mid pa skating, ice skating ring. Ang ano lang, MS. May lalo na DC po ako. Sorry. Ito, macro ko, pre. Pamid. Macro ko, pre. Ready ah. Push, ready one. Sagad nyo, pre. Back. Okay, laban nyo na dyan, pre. Laban nyo dyan. Sa loob, pre. Dito, macro ko, pre. 3, 2, 1, tara, push. Ready? 1. Ang ina mo. Wala akong nabitawan doon. May Yeah. one party sa right side, UG. Sige, par. MH Right ka nga, side. JC. Sige, bitaw MH nga, par. Bitaw MH. Macro ko, pre. Ako na. 3, 2, 1, tara, push. Na umakyat yung ano, UG. Yung sa hagdan. So, sa harap, May pre. nasa right side PT. pre. Sarap daw. Push nyo pa. Ready, 1? Meron pa nasa right side NS pre, yung makapal. Right side daw, pre. Macro ko. Dito, macro ko. 3, 2, 1, tara, push, par. Push nyo, par. Ready, ah. Ready, 1. Sagad nyo, pre. Cancel par. Ready, ah. Ready, 1. Macro ko na. Yung archer niya, par. Archer, ah. Yun, nakapatay din isa. Boss, pakamatay naman kayo, boss. Macro ko. Mamaya makakareso ko na. After Okay, bitaw MH, par. Bitaw MH. Competitor na si Cavalier. Push. Nakaw. Wala ka Bida-bida yung Arlo. May match ka, te. Wala kasi yung light speed. May mid- iwan lang ako. Ang Eh, laki, na-advance ko lang. mid to PT. Ba yan? Macro. Ready, 1. Fuck, babagal. Okay, sagad nyo na, pre. Namatay pa kayo! Slow fucking hands, bro. What the heck? Marami mapatayan, dami natin eh. Okay, macro ko, pre. Get.
Remish lahat, par. Remish Nasa lahat. left side, NS, pushing. Lebs ako na. Remish muna, par. Remish muna. Sige, huwag kayo mataranta, pre. 3, 2, 1, push. Ready, 1? Okay, sagad. Sagad nyo, pre. Balik mid. Lahat mo namatay, pre. Pasok mid. Pedestrian lane na, par. Pedestrian lane. Par, pag may kalaban, huwag naman kayo mataranta. Mga tarantado ba kayo? Taxi ko mamaya nin ah. Taxi ko mamaya ah. Makro ko. Okay, 3, 2, 1, emish lahat, pre. Wala ako MH, CD. Wala, one Emish pati lang tong nasa right. Sige, huwag kayo mataranta. Tarantado talaga kayo, eh. MH, par. Wala akong MH, oh. Ayun na. Tangin na sila. Push. Nasasabay. Okay, sagad nyo left side na. Mga tarantado kayo. Sabi huwag mataranta, eh. Ayun na, parang ready, ha. Ready, 1. Sagad nyo, pre. Ito, para, oh. Pa-portal. Macro ko nga, pre. Tingin nga isa sa akin, pre. Ready, ha. Push. Ready, 1. Ready, 1. Gago, napatay pa ako naman. Fuck that. Berto, dikit. Nakadalawa nga ako dun. Tapos nakapatay naman ako ng isa. Bobo. Lebs, ikaw Lebs. Macro nga. Sige, bitaw yung image, par. Itaw mo, Lebs. Sasabay tayo. Par. Fuck that, Bagal image, bro. mag-MH. Flashing NS nasa mid. Gago, Papamid. pre. Ba't wala akong image? Putang ina naman, Inang party. iyasa ka. Eyes on me kasi, par. Putang ina. Makapal pa yung mid pre ah. Nasa ice Wala skating. na, late na yung bida. Putang inang yan. Push. Ready, ha? Ready? 1. Tang ina mo. Wala tuloy akong nakuha. Fuck. Ulit ka pa ng gun, par. Tornado! Okay, pedestrian lane. Lebs, ikaw nga sa comment bitaw. Ayoko na bitaw. Ito, nasa left side, Bert. Left side para, push. Ready, ha? Ready? 1. Bitaw mo agad, May pre. nasa right side pre. Okay, bitaw mo, par. Bitaw mo, Exodus pinaka. pa to. Ready, 1. Puking ina mo. Mawala na image. Okay, sagad nyo. Ang ina, wala sumabay. Puking ina mo. Back na. Dito na lang. Bus. Nasa right yung NS, par. Ano to yung EX? Ano ba to EX? Exodus ba to? Ano ba itong Oo. Okay, bitaw yung image, par. Nasa ice skating na. Bitaw yung image, par. Lebs. Road lang tayo, ha? Bitaw yung image. Pushing pa left. Lebs. Pushing pa left. Nawala. Umakyat ng ice skating. Yung hagdan. Sige lang, par. Wait lang. 3, 2, 1, tara, akitin natin to, pre. Akitin natin to, par. Papasukin ko na to, Ready, 1. Tornado na yan, par. Mekus. Tara, baba. Ito, par. Ay, wag niyo na akitin yan, pre. Hanapin natin yung NS. Madami yung NS, eh. Macro, par. Paray tayo, ha? Paray tayo, pre. 3. Wait nga. Pa-compress muna ako, pre. Compress na, pre. Compress agad kayo, pre. Para makapagbitaw agad ng image, par. Bitaw na image. Tara, push. Wala sila dur yun nandito sa right. Ano baka nasa baba yun? Check ko sa Monster pre. Sige, par. Macro, par. Ready, ha? Ready, 1. Fuck! Nagagawa ko ng jaja. Ito para 8, Bumitaw ako agad. 6, 5, 4. Ngayon, nag-image yung taban nila. Gago. Image, gago. Likod ah. Image, ano ba sa Aray. Push. Ready, 1. Ako risk. Cancelin nyo, para. Patay kang bakla ka. Ay, joke pala, babae pala yun. Sige, balik sa truck, pre. Wala Macro rin na. CD ako, CD. wala sa Monster, wala rin sa left yung ano, NS. Okay, macro ko. Check ko sa mid. Okay, bitaw yung image lahat, par. Dapat dyan, may scouter sa labas. Pabiyay ako. Ito, Gilbert, to. Sa harap Ito na, natin. Okay, push. Ready, 1. Nauna yan, pre. Cancel ko yan, boy. Cancel ko. Sagad, macro ko, pre. Bitawan mo na 1. Fucking ina! Nice one, par. Sagad. Sagad mo, pre. Bitawan mo agad, pre. Ito, par. Ayan Ready, mo 1. RPG. Wala, hindi ko abot, par.
Compress na par. Compress na par. Nga ka, patay ka, gago. Hoy, ba't kukunti na kami? Buo kayo. Wala boy na ano dun na ano nga to? Sa RBJ boy oh. Okay, patay mo par. Red 1. Nakat Mid, mid, kanina boy. mid, mid. Mid. Sino ka sa inyo? Naubos yun ah. Andun sa right, nakat sila eh. May minamatay boy. Pasok mid. Pasok mid, pasok mid. Naglalakad ata iba boy. Ang dami lalakad, pre. Sabi niya. Gawa nyo. Naglalakad namatay sila, kayo boy. lahat. Namatay sila kasi boy. Ay, pag-riot na sila doon. Right side. Wala, UG lang yun nandito, pre. Ano, patay ata ako. Dapat kasi pre, macro ko kayo pre. Tara, biya mo na yun. Tagal lang. Okay, bitaw yung image par. Left side. UG yun nasa right. Konti lang yung ano, right side. Ito, Ito, ito left para side. baka, pre. Ano kayo dyan pre? Dito macro ko par. Tara, push. Ready 1. Wala na, sinalubong na nila. Sige, sagad nyo na. Sagad nyo na. Sagad nyo na. Sagad nyo na. Sagad nyo pre. Sagad nyo pre. Sagad nyo pre. Wala ka play nakuha, pre. Sige, left side, left side, left side, left side. Okay lang yan. Sige. Ito para. Left side par. Sagad nyo para. Macro ko par. Macro ko par. Ready 1. Gago, sino yung natutukan dun? Ako, patay kayo. Patay nila ako. Left side pre. Left side. Sagad nyo pre. Sagad nyo. Andyan na Sagad. Ito oh. Putang ina nyo. Dalawa lang kami nandito pre. Kapos. Image. Compress muna boy. Fuck. Wala, tatlo lang kayo nandun, Bert. Tang inang guild to. Par, wag na kayong mabay, par. Par ba kayo, par? Kayo ng patanga pre. Sa likod, Ayun oh. lang, nirayot Ang nyo ina na. nyo, bo. Pre, yung party ko na lang sumunod sa akin pre. Yaman mo sila kung anong gusto nila. Ilang Wala makik kalaban. pagulawin mo na lang kaya, pre, para maka-enjoy sila, pre. Tapos balik Pwede na lang sila naman. 10 minutes. Okay, bitaw. O dito, compress ko pre. Compress. Yung iba boy gusto talaga Command ka lang dito, pre, kung sino yung ayaw. Doon na Okay, yun na lang bitaw. umalis. MH par, ready? 1. Cancel ko yan, boy. Cancel ko yan. Sige, sagad nyo par. Wala akong nakuha. Namatay pa ako. Parang Okay, RBG ina. na naman to, eh. Okay, laban nyo lang pre. Sige lang pre, laban nyo lang pre. Pareso na lang ako kung meron. BA nyo yung sa Archer or RBJ, BA nyo. Huli na. Wala boy, wala matagal si CD cooldown. Saan yan, Cooldown. left? Ayan, oh. Oh, Left. Okay, takbo nga kayo lahat doon sa may portal. Tara, atras nga tayo portal, mga boy. Makapal yung Navy Seal, yung Left side ibang kami, Navy ha? nasa kanila, Bert. Okay, left side nga lahat pre. Sunod nga muna kayo pre. Ayaw kasi muna makinig, eh. Tagalog naman yung command, eh. Gusto nyo ba yung English? Go left bro. Ito na. Pasok. Bilangan nyo lang sa MH. utak nyo. Bilangan nyo lang sa utak nyo. Boss, isa-isa lang. Oh. lang. 3. Ready? Push. Ready? 1. Kinukumad naman eh. Sagad nyo pre. Sagad nyo pre. Wala akong makuha. Okay lang ina. Ito para ready 1. Oh, dot. Nasa Wag na magabol pre. Left, Lebs. Nasa left kami, Lebs ha. Eh, nasayang lang. Macro ko na pre. Huwag na magabol pre. Compress na pre. Wait lang boy, yung EPS mo nasa baba pa ata. Pabox, boy. Si Lebs. Warden. Image na isa. Pabox. Okay, bitaw image par. Ayop ka, Lebs. Si Libs. Oh, wala pa command, image pa Pasok lang. kami. Tara. Para macro ko. Ito may nilulur na ako, ha, palep. Tara, Ito, push. hypertension. Ready Takbuhan sila, eh. Okay, push nyo par. Pwede Ready yan, babalik yan. Ready 1. Sagad nyo. Sabi niya, Yung boy. Sagad nyo. Ay, pa. Sige, pamid pa. Pareto par. Macro ko par. Ready 1. Ina na top 20 ako doon biglo. LB, may image ka, LB. Bitaw ko nga. Booking ina mo, CD pa ako, ano? Sino? Okay, macro ko. Pedestrian lane na lahat, pre. Pedestrian lane na lahat. pedestrian lane. Sa kabila. Par left side par. Lebs, mid ha. Okay, pabitaw nga ako. Dapat may ano tayo, scouter tayo sa labas. Para alam natin saan papasok. Macro ko, pre. Wala si Lebs. Nasa right yata ako yun eh. Wala. Macro. Wala 3, 2, sa 1 right. para right. Wala. Left side tayo, left side. Ito na para sila RBJ par. Push, ready? Ready? 1.
Sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo. Sagad nyo para. Ito pa, SG para ready ha. Makro ka, makro. Push. Push. Ready? Push lang Yus, para, ready cooldown one. na. Matagal pa to, use cooldown yung ano. Sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, pre. Makro, makro. Sagad, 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 makro, ready one. Sagad, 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 Pau, sagad nyo, matagal sagad pa, nyo, Pau. sagad nyo, sagad nyo, Matagal sagad nyo. pa. Left side pa hanggang bilog, hanggang bilog, hanggang bilog. Papasok na lang ako. Papasok ako. Sige, sige. Hanggang bilog na, hanggang bilog na. Left saan kayo? Left, Ano, left, left side, left, left side, left side, left side. Ano, pasok ko ng ano. Nakat yung iba. Meron siguro Wala, kalaban. Maraming nakat pre sa hypertension nasa likod. Pasok Sige, kayo. pasok Bitawan left. nyo na MH. Left, left, Sa'yo left, yan? kami left, left. Asan si Yus? Sabihin nga ako, pre. Sabi mo Okay na to, par. Sige, MH lahat, par. Pa-BI ako. Send. Tara, push. Isagad nyo, par. Pababa, pababa, pababa. Ready one? NS nasa mid pre. NS nasa mid daw, pre. Compress Ah. muna, pre. Compress muna, macro ko, pre. Macro ko muna, 3, 2, 1, tara, push. Push. Sagad nyo, pre. Sagad nyo, pre. Ready? 1. Sagad nyo lang, par. Laban na, laban na, laban na, laban na, laban na, laban lang. Laban ng pre, laban ng pre. Ready, ah? Ready, 1? Pareso nga ako. Pareso ako dito. Sagad nyo, pre. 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 Thank you, pre. Pedestrian lane na, pedestrian lane. Meron bang pushing Ito pa, hypertension? ready, 1? Yung RBG, nasa gitna Sipa, nyo. sipa, sipa, sipa. Laban pa, para.